Gaid di ffwys o fwron, os gwelwch yn dda. Pan ti'n dysgu Cymraeg, mae'n bwysig adnabod y lysiau, ac mae gwybod y gair am fwron yn hanfodol, am dy helpu i weld yn well, i graffu'n bell tu mewn i'r treigliadau, a thu hwnt i ferfau, i beidio baglu dros gystrawenau a gwneud ffwl o ti dy hun. A ti'n eistedd mewn car cŵl gyda dy fet yn hongian allan, yn chillo i guriad y grŵf, yn gwrando ar dap o frawddegau poli parot yn yr heniaeth, sy'n llon ceg, ond yn cynhyrfu'r gwaed a symud y traed. Ti'n clicio bysedd i glec y Gymraeg sy'n bigog a llyfn yr un pryd. Mae'n diddenu di i lapio dy dafod o'i chwmpas a gwneud i ti wenu. Ambell waith, mae'r llif yn rhy gryf i nofio neu erbyn ddyn. Felly plymiau ganol y Gymraeg. Wedi'r cyfan, os mae hi yw'r di newydd, fyddi di fyth yn mynd allan o ffasiwn